Peninga ke sekali tu aku deka nusi ke kitai siti cherita ti bisi dikirum ke siku subscriber kitai ari Brunei. Iya suba kala nusi ke siti cherita tang aku enda ingat ku nama tajuk cherita iya nya suba. Nyadi ke sekali tu iya ngirum siti da agi cherita. Dinga kita lagi bekeni ke cherita tu. Cherita tu diberi iya nama semengat iya enggai pulai laban salah adat. Nama pengarang iya mina ngena nama iya madah diri empu Ijan aja. Aram bala peninga aku mai kitai tama ngagai dalam dunya cherita Panggau Libau TV. Ngenang ke tajuk. Cherita ke ditulis iya nya tadi, utai tu nyadi ba taun urung iya 1990-an ke baruh. Nyadi sebedau iya nusi ke kitai cherita tu, dulu iya madah cherita tu bekait enggau dua adat iya nya kesatu adat Dusun Brunei enggau siti da agi adat Iban kitai. Legi bisi nusi bekeni kadat dusun nya deh legi kitai sama ninga iya bala peninga. Nyadi bisi deh dua iku orang tuai tu tadi melaki bini. Iya ke laki benama Unjas lalu ke indu benama Samban. Nyadi Unjas tu bansa Iban lalu bini iya ke benama Samban tu tadi nya ke bansa dusun. Nyadi seduai tu berumah bulu Tutong Brunei din jauh din. Nyadi seduai iya bisi empat iku anak, dua laki, dua indu. Nyadi ba cherita tu legi aku enda nyebut anak ke indu dua iku nya laban nadai masuk dalam cherita tu semina dikenang kitai aja. Tang anak seduai ke lelaki dua iku nya. Nya ke masuk ba dalam cherita tu legi. Pagi nya anak lelaki iya dua iku nya nadai mindah. Maya ke duduk betunga ba bilik dapur dia laban sida ke baru tembu makai pagi deh. Agi duduk sambil ke nginsap seraya ngetat ke perut udah kenyang. Dia apai iya unjah selalu nanya anak iya dua iku nya. Uhh bisi mindah seduai legi igat? Pia ku tanya apai iya benung nyandih beting tengah bilik dapur dia tadi sambil nginsap sambil merening utai keluar kuju bilik kin. Uhh naka ke diatu nadai udah bisi runding ka mindah kini kini ke miduai tu apai. Ka berikan ku anak ati ai. Tak kembai peda tadi laban ke bisi ngabas pendai kina lama engka dulu din bisi ujan demalam. Nama deh apai. Pia ku anak ke laki ke tuai nya nyaut tanya apai iya. Nyadi anak ke laki benama Teging. Pia engka meh enggai ne nanya nyangka nya seduai bisi mindah pejalai ke bukai. Mar ga seduai suah mindah nadai diau di rumah tumbuh telesap-lesap. Enti seduai nadai mindah, aku ka mai seduai mindah bejalai ba sebelah babas kin kitai tiga ngiga kayu tapang. Pia ko petuai nya madah ngagai Tegin enggau seduai iya Tagan. Kebiak tu sekali nama Tagan, ketuai tu tadi nama Tegin. Pu kena ke nama kiu tapang nya pai? Pia ku Tegin ga. Eh ka dikena ku ngaga perau siti da agi ambi ke bisi dikena aku ga laban perau kitai ke bisi diatu nya suah kena seduai mindah ga nya. Ti maya ai langkang. Suah endar menua kitai tu kena ai bah ti ari balat ujan. Ai bah. Ka mindah pan pedis. Awak ke enda berebut ka siti perau. Kala ka seduai di nadai mindah nya alai runding aku. Manah aku ngaga siti agi perau. Pia ku apai iya Unjas nyaut te keteging tadi. Apu. Manah amat penemu nuan nya apai. Ti ke nya. Aram meh. Seraya kami duai Teging tu nadai pengawa sehari tu. Pia ku anak iya ke kebiak sekali ke benama Tagan nya tadi nyaut. Ninga pia tadi, dia deh sida tiga pan sama siti jaku. Indai seduai ke benama Samban tadi pan lalu nungkus bekal ke sida iya tiga. Sida tiga lalu beradu ga barang ti ka dibai mindah gawa lebuh tanah legi. Udah meh semua utai disikap memagang. Nama deh nadai utai danti agi mupuk meh sida tiga ke babas kin ku jerita ngiga kayu tapang ke besai-besai laban ka dikena ngaga perau. Nyadi alai endur sida bejalai tu jauh penapat ku cherita. Ti baka iya kalih ngagi jam kitai kemaya hari kemaya hari diatu ku aku tu. Bisi nya manggai tiga jam pia baru datai ba menua kayu ke besai-besai din. Nya nya penyauh nya. Laban ti semak-semak ba sebelah nya dia nadai kayu besai-besai agi. Sida tiga enda merau nyamai bedarat neresa kampung puang kin ko. Nyau dipemuas muas sida tiga tu ke pejalai tadi. Dia Unjas lalu tepeda ke siti pun kayu ke besai penapat ku cherita. Iya ke jurus sereta tinggi. Nyadi sida tiga duduk ngetu belelak dulu nginsap sambil ngirup ai muai ka. Udah nya tadi baru sida tiga berengkah nebang pun kayu tapang nya ngena tinso. Rambau tu kelia, kitai endang sigi udah bisi tinso nyamai kena nebang kayu. Laban kendang sigi orang teleba gawa tanah, sigi landik nebang. Nadai beleman ko jerita, dinga temerentum galai nya dia laban penerengkah pun kayu tapang tumbang ninggang tanah dia tadi. Sepi nyu berenyang tanah. Nyadi kayu ke tumbang nya tadi. Betul bendar, rebah ba siti alur ai kerangan. Nyadi ai kerangan nya dia dikangau sida iya kerangan payau. Laban ti sida serumah bejalai nimbak, suah bendar tepeda jelu payau ngirup ba ai dia. Nama tu lalu dibelah kitai tu apai? Pia ku tanya Tegin. Uhh awak ke dulu wat. Ngintu diri dulu kitai. Peda dari tu nyudah ngalih endar. Pia ku apai iya. Sida tiga pan makai ga duduk betisi ai dia ngulih ke chelap sereta nyamai bebasu jari apa nama semua. Tembu makai tu legi. Kitai tiga lalu ngelumpung iya dulu dah nya lagi leka ke. Aku mai kitai tiga pulai. Pegila baru kitai tiga kitu baru nepat ke endur tu. Nya baru kitai tiga melah iya. Kai nama aku mai seduai dek pulai dum wat. Laban kitai ke laun nurun tadi nya kitai laun tetemu ke tu. Enggai kitai laun datai ba rumah. Pejalai tu bangat tak jauh udu. Nya mah aku mai kitai pulai. Pia ku apai iya bejaku madah ke Tegin seduai Tagan nya tadi. Seduai diri menyadi. Bela ngauk ke aja nadai bantah penama semua. Dipandak ke kitai cherita tu bala peninga. Nyadi lebuh maya sida ke pulai betengah ke rantau jalai ba dalam babas dia tadi. Nitih jalai sida tiga ke mansang tadi nitih ke bekau abi pelepi jari. Kira meh bisi sejam setengah sida tiga udah bejalai gadai-gadai mulai kediri nadai berumban. Dia deh tagan tu iya madah kediri ka ke mei madah ngagai apai seduai tegin. Ngetu dulu kita apai. Ka kemi asai aku tu. Pia ku Tagan. Barang iya dum ngetu ku deh ngetu ga bayak kitai nadai berumban. Seraya ke ngirup ai ga nyuika nyawa tu. Pia ku apai iya ga. Nama deh seduai iya perlu duduk ba jalai dia tadi ngiga kayu kenu nyandih. Tagan perlu berumban-rumban. Tama ke dalam babas kin laban ka kemi, ku iya. Haa kemi metu udah tagan tu tadi ku jerita udah tembu kemi penama semua. Iya pan lalu bekuing ka mulai kediri ngagai apai seduai iya Teging ke nganti ba tengah jalai din tadi. Tak baru ka bekuing tagan tu. Sekali tak tekenyit iya ko cherita. Nama kebuah iya tekenyit? Laban iya bisi ninga munyi nyawa orang indu tak nyapa iya. Tagan ke bekuing nya tadi pan lalu enda nyadi ga iya nguji ngiga ari ni penatai munyi sada nyawa nya tadi. Pemuas muas tagan tu ke gining gining dia tadi dia iya tepeda ke indu siku. Indu nya benung bediri belalai enda jauh ari iya ke bediri dia. Indu nya diperatika Tagan bejek penepat. Iya ga burak, buk ga bauh. Indu nya ngena kain bechurak burak benung malik ngagai Tagan sambil iya tuchum manis. Lama Tagan tu ko cherita beratika mua indu nya. Iya nguji ngingat-ngingat ke mua indu nya tang meh nadai agi sida serumah. Sebaka enggau mua indu nya reti iya tadi indu nya ukai sida semenua. Wai bujang sigat tagan aram kitu dulu nuan enggau aku. Pia ku indu nya bejaku sambil ngepai-ngepai ke jari iya ngagai tagan ngasuh tagan ke iya. Keterubah iya tadi tagan bedau ka nyaut indu nya. Tagan agi merening mua indu nya. Bisi bendar ati iya tekait meda indu nya ko jerita laban indu nya bajik penepat. Mayuh agi indu dah peda iya tang enda telaban ke majik indu nya. Endai, iya nama ga nuan enda nyaut aku deh wai bujang. Nyu baka empelekung mabuk ambuh, nyu baka puyu mabuk keruh, nyu tegenung enda engkebut enda pansut ke jaku. Pia ku indu nya ga agi nyapa tagan baru. Meda tagan agi degi-degi ba dia tadi, dia da tagan alu baka tekenyit iya alu berumban iya nyaut. Enda ulih aku enggau nuan kia wai, ka berumban pulai kami sebuat tu. Nangi ke hari nyu jauh lemai selemai ke legi datai di rumah din. Pia ku tagan nyaut indu nya. Iya pen alu ka nguing. Tang bedau sempat iya nguing kediri dia indu nya bejaku baru ga dek ninga tagan. Endai. Enda lama meh wai tagan nya dia aja rumah ku enda jauh ari tu datai tikau sema ku jaku. Pia ku indu nya ga majak ngangau ngasuh tagan tu limpang enda lama. Ninga nya enda jauh datai tikau ku indu nya. Dia tagan tu. Ka ke iya limpang enda lama ninga enda jauh deh. Aa nama agi deh bejalai metudah tagan tu tadi nitih ke indu nya mentudi iya. Amai ga tak agi ka bejalai bedau penat buah betis tagan peda datai seduai iya ba kaki tangga rumah panjai indu nya. Peninga. Diatu kitai ngelengkaka tagan nya dulu ke udah datai ba rumah panjai indu nya tadi. Kitai diatu pulai baru ngenang teging seduai iya unjas. Kari tadi duduk dugau-dugau nganti tagan tu ke pulai kemi alu nadai agi iya datai. Nama lama amat ke tagan tu kemi apai? Kemi kena menda ngelama nya ka aku. Kitai tukang ngerumban pulai pejalai tu agi jauh nangi ke hari nyu lemai selemai legi iya nyu ngerindang diri kemi ke babas dia ka aku. Pia ku Tegin bejaku lalu angkat iya lalu gining gining malik ngagai endu tagan ke meresap ke dalam kampung puang kin tadi. Nan nemu wat iya bas alai kada ne luput nyeding deh. Pia ko payun jas ga agi nyandih bepun kayu dia sambil nginsap. Teging pan alu nyau ga iya tama ke babas kin nuju alai tagan kemi tadi. Perati perati ke Teging nadai ga iya meda tubuh tagan bisi dia. Ambis utai nyedia ku jerita perening perening iya au bejalai iya kin bejalai iya kitu. Udah nya pulai baru ngagai apai iya ke iya. Bah ni tagan deh wat meh nadai meda enggau dek pulai deh. Pia ku Unjas. Nya maku tu kitu apai ngangau ke nuan. Mai sama ngiga iya. Tak nadai aku meda iya ba dia tadi apai. Pia ku Teging. Ninga munyi nya, apai iya Unjas pan lalu berumban angkat metik ke insap iya irau ati seduai lalu nyau ke kin baru. Datai seduai ba alai tagan kemi enti tadi bendar seduai iya nguji ngerembang-ngerembang babas nya dia merening utai kiba kanan. Tetap meh seduai nadai tetemu ke tagan. Kangau-kangau ke tegin ngicha ke tagan bisi ninga, bisi nyaut nadai ga. Ooh salah utai tu. Pia ku Unjas bejaku madah ngagai tegin. Emm anang ngangau ke agi deh wat. Nalah nyutai bukai nyaut nuan legi. Tusah agi ketua laban nya. Anang agi hari tu nyuka lelemai. Tambah mega tu kampung puang. Kira ke awak dulu dum tagan nya. Engka iya nitih ke jelu nyidi bekau payau ke babas kin kini nemu iya pulai legi deh. Kai enda nemu jalai ke rumah kita kin. Bah, aram mupuk tuah mulai kediri. Pia ku apai iya Unjas. Teging enda nyaut nitih utai ku apai aja laban Teging tu tak berasai gelesi-gelesi sereta nyerenggat bulu pegu iya. Bulu jari iya pepia mega mutai nyerenggat utai nyerenggat nya chelap asai iya. Seduai penalu sama berumban ga mulai kediri ari endur nya tadi. Ngerumban datai ba rumah laban hari nyuka petang sepetang. Apai iya Unjas sigi nemu kini ke penunga pengelenyau Tagan tu ba kampung puang dia. Tagan sigi udah tau dikumbai tesat. Tang iya enggai nyemetak madah ngagai Teging nangi ke siku te takut legi, ku iya. Dipandak kitai jerita tu bala peninga. Malam nya, dia apai iya Unjas udah ketemu makai penama semua pansut keruai duduk enda lama udah nya iya pan lalu tinduk. Iya ke tinduk nya tadi bisi bemimpi ku jerita. Mimpi iya tan nyelai udu. Iya tan meda anak iya tagang. Iya nya tadi dipeda iya benung ba babas endur sida ke tesat endur sida ke begiga ke tagan nya tadi alai tagan ke mei dia iya bediri dipeda iya. Nyadi iya meda tagan tu tau pejalai entudi endu siku ngena baju burak kain burak enda temu sapa indu nya tagan tu tan niti ake indu nya ko cherita. Sekali dipeda apai iya, seduai iya indu nya datai ba kaki tangga rumah panjai siti. Indu nya pan lalu mai tagan niki dipeda Unjas bemimpi iya. Indu nya niki dulu, tagan tu tudi. Sebedau tagan tu tadi niki ke tangga ke rumah panjai kin. Dia deh tagan lalu malik begadai-gadai-gadai. Malik ke mua iya ngagai apai iya Unjas ke belakang. Sekali, tak tekenyit meh Unjas tu tadi, tebamba meh Unjas tu tadi. Meda mua anak Tagan tau udah bebalik nyadi antu. Unjas pan lalu tedani lalu ensugau angkat iya tadi. Iya perlu pansut ari kibung. Iya 20 tusur ko cherita. Nyu ngiga tangui kena bepuput. Sambil iya ke duduk dia sambil iya ingat ke mimpi iya nya tadi nyelai chukup nyelai meda anak iya tagan tesat kampung puang nitih ke indu antu. Lama udah sungai tinduk-tinduk ko jerita malam nya. Iya nyu nunga lempu kelita dia pia ke nginsap pia ke iya nya tadi bepuput ngena tanggui mit pia mega iya ingat ke mimpi iya. Kira meh bisi sejam setengah takah ke dugau-dugau dia tadi. Dia deh mata iya pan lalu ngantuk baru. Iya lalu enda tama ke kibung iya. Dia meh gali ba luar nya tadi. Ngai iya tama kibung ba iya bisi beselap ke tikai bemban. Tak baru lelap ke mata Unjas tu tadi ko cherita. Dia deh sekali da agi Unjas tu bemimpi ba endur ke sama tauka sebaka. Sebedau tagan tu niki ke atas kin baru tadi, dia iya meda tagan tu betunga mua enggau iya. Tang meh maya nya mua tagan enda baka mua antu ke dipeda iya keterubah mimpi tadi. Tang meh ke sekali tu penyelai iya. Tubuh tagan burak, mata iya pejam. Tubuh tagan puchat, mata iya pejam. Jari tagan ramang-ramang minta ambi apai iya. Sekali tagan ta meda. Dada ba senentang jantung tagan ta belubang. Rembus ke sepiak nyu teling-teling dipeda te ke belakang nyin ko jerita. Nyu tekenyit tudah pai meda tubuh tagan nya bangat tenyelai baka nya ku jerita. Jantung iya nyu baka ke udah chabut, baka ke udah kebuk orang nyu sedandang ku jerita. Tedani baru ga apai iya ujas tu tadi. Sekali peda iya hari pan udah tawas. Dia iya lalu besikap madah ngagi Teging ngasuh nyediaka utai rengka piring apan nama semua. Seduai iya pan lalu mupuk. Sempat ga undas tu limpang enda lama ngambi manuk sabung tadi ka kena seduai bebiau legi. Nyau meh seduai iya betunda udi bejalai napat ke endur kemari peda enda lama datai ga seduai ba alai dia. Undas lalu ngasuh Teging mantai ke piring. Seduai pan lalu berengkah miring tembu ke nya tadi Undas lalu miau ke piring. Udah nya pala manuk dasuh Undas putus ke Teging sekali ku iya. Udah nya pala manuk tadi engkah ba atas piring. Udah nya Undas madah ngagai Teging ngasuh nikau ke tubuh manuk nya ngagai dini endur alai ke penudi tagan ke lenyau kemari. Udah nya tadi udah seduai temu ngadu ke utai penama semua. Seduai duduk ga ba dia bejalai nya dia duduk nginsap apa nama semua ngirup meh nya tadi. Iya meh udah tengah hari makai ga seduai iya laban ke bisi asi bekal lauk disediaka saman kah ba Sintung. Kira iya lemai pukul tiga lemai ngalih hari pia. Dia deh seduai tak tekenyit. Tekenyit bisi tepeda ke jalai bekau tapak kaki orang te bejalai nuju kampung dalam kin. Seduai mapai apan lalu nyau ga begadai gadai gadai nyingkang nitih ke bekau kaki nya tadi. Maya ke seduai nyau rindang nitih bekau kaki mensia nya sekali peda tak rembus ba siti tengah laman rumah panjai orang. Gaya rumah panjai nya baka ke lama udah tinggal ke orang. Apu apai, nama tu rumah panjai orang? Nama kemari tua nadai meda rumah panjai tu ditu, nama sekali tak bisi? Pia ku Teging tekenyit. Enda nemu nyedia te bisi rumah panjai kemari nadai ga te. Eh, anang memunyi. Titih ka aja bekau kaki nya. Engka nya te bekau kaki dum takan legi. Pama tua temu ke iya. Lalu bai pulai enggau jampat anang ngerindang diri. Pia ku Unjas nalai Teging. Seduai pan lalu begadai-gadai niki tangga rumah panjai orang nya. Teging tudi iya. Apai iya dulu. Majak seduai ko jerita pemutai murus pegu pemutai murus lengan. Nyu ngerenjang bulu pegu seduai iya, nyu gelesi-gelesi asai seduai iya. Asai ke bisi orang, asai ke nadai orang ga mansa seduai iya dia. Dia meh seduai udah datai ba ruai. Ruai puang nadai mensia, nadai munyi nyawa orang. Peda ruai nya tak mayuh meh uras. Bukat empelawa, daun menya tadi mayuh utai bukai menya dia. Apai apai, uji peda nuan nyin. Nama nyin tak baka tubuh mensia benung gali beruai deh. Pia ku Tegin nelai apai iya. Meda pia tadi seduai menyanak pan lalu nyau ga begadai gadai gadai bejalai nengah ruai dia tadi ke setak kulu kin. Sereta seduai udah datai ba ruai ke dipeda seduai mensia ke gali dia tadi, dia seduai tak meda. Orang ke gali nya tadi tak tagan ke tesat demalam udah garing-garing ba ruai dia. Peda seduai ba dada tagan tau belubang baka ke jantung nya udah dambi orang udah keruk udah kebuk orang tak nadai jantung belubang. Tubuh tagan ke nyegaring-garing dia tadi laka-laka tenyau puchat. Seduai iya meda tubuh tagan nya pekenya meda tagan nya udah mati. Lalu sama nyerarat lalu sama nyabak meh seduai ke tagan nya tadi. Nadai nyangka siku nya tang nyampat-nyampat mati baru semalam udah tesat kampung puang dia. Dia Unyas apai iya lalu ngasuh Teging tu berumban-rumban mai bangkai niang tagan pansut ari dalam rumah nya laban Unyas nemu nya ukai rumah mensia. Tang meh rumah antu ke munuh Tagan. Ninga pia tadi dia Teging pan lalu nanggung tubuh Tagan lalu desan iya seduai pan lalu berumban-rumban mansut kediri ari rumah nya nurun ke tengah laman ke lalu nyau ke belanda-landa-landa pulai baru ngagai jalai besai kin tadi. Sereta seduai datai ba jalai besai dia tadi dia Teging palung leka ke tubuh niang Tagan. Sekali seduai iya nguing malik ke belakang. Tak nadai meda rumah panjai nya agi ah neh. Tang meh utai dipeda seduai iya babas, kayu besai-besai, kayu mit, nyu kampung puang. Seduai iya sama enda memunyi, sama alit ati. Eh salah tuat. Aram lalu mupuk tuan anang ngerindang diri ditu. Peda dari tunyu majak lemai selemai. Pia ku apai iya ga madah ngagai Teging. Nama deh seduai pan lalu ngemansut ke bisi guni debai Unjas tu tadi ari rumah. Nya meh nang sigi sengaja mai guni laban sigi nyadang utai baka nya nyadi. Nyadi chara seduai mai bangkai niang Tagan tu baka tu. Guni nya laban ke besai deh. Nyadi ba. Sepiak-sepiak guni nya achuk seduai kayu. Dui ti. Tubuh tagan nya tanggung seduai engkah dua tengah-tengah guni. Nya kena seduai mai bangkai niang tagan nya tadi, ku cherita. Nama deh baka kitai ke meda bala sida ambulan ke mai pesakit nya meh nya tadi. Mupuk meh seduai ku jerita enggau penegar tulang seduai iya. Tudah Tegin ka nenesal gia dudi tak takut asai iya. Nama kebuah pia laban iya ke nanggung bangkai niang Tagan tadi deh. Iya bai ke belakang pia ke iya meda tubuh Tagan nya jantung dada ke belubang pia ge iya meda tubuh Tagan nya puchat nadai darah agi. Pia ge iya nyu nangi enggai kantu ke ba rumah panjai din tadi ke munuh niang Tagan nya. Tang nitih ngagai seduai apai iya naban ke bangkai niang Tagan pia ku runding Tegin tu tadi macham gutai runding iya. Sereta seduai udah datai bejalai ujung bilik. Jalai nya betingkah ku jerita. Dia ditena mukai-mukai. Tang tetungkam meh tudah apai iya Unjas tu tadi. Baka ke bisi utai maut kaki iya ke nyingkang nya. Dia jari iya dua-dua piak ke megai kayu ke di. Kena seduai mai bangkai niang Tagan ke megai guni tadi pan lalu tebeleka. Unjas pan lalu tetungkam ke mua ke iya. Utai nang sigi nyudah silau-silau nyu nadai entu dipeda enda mina ayas-ayas utai dipeda. Dia Tegin tu meda apai ti nadai engkebut. Enti iya angkat enda ga apai iya tu angkat. Utai nya endang sigi nyu silau-silau kitai ga nemu dalam babas jampat amat utai petang. Lapa dia apai nama ditalu enda angkat? Pia ku Teging agi degi-degi bediri megai kayu ke kena seduai iya mai bangkai niang Tagan ba guni tadi. Peda enda ga apai nyaut. Meda apai enda nyaut dia Teging lalu ngeleka ke kayu nya iya lalu mansang ke mua ke iya. Iya lalu ngalih ke tubuh apai iya. Sereta iya ngalih ke tubuh apai iya tadi. Dia dia tak meda. Duku ke ditangkin apai iya tak nanchum perut apai iya empu. Enda nemu meh engka duku nya gerah kini, techabut kini talu nanchum betul bendar ba perut apai iya. Apai Unjas ku jerita nang sigi nadai bedaya agi kedap iya nadai ketap agi apai iya mati ba dia. Nya meh tudah Tegin tu ku jerita enda nemu agi asai ati iya dada asai ke dipandam perening ke iya sepiak ke iya madik biak iya tagan ga mati dibunuh antu ambi antu jantung. Perening iya ba pangku iya dia niang apai iya ga mati kena tanchum duku iya empu. Tang nadai daya meh tudah Teging tu ku jerita. Au utai nyuka datai da ba rumah panjai sida iya ujung bilik sema ku jaku nyu datai tikau ujung bilik nyu enda lama da agi ka datai da. Benung iya ke nyabak da tadi dia deh apai inya. Benung meri manuk makai laun agi meri manuk tu makai tadi. Dinga iya bisi nyawa mensia nyabak. Sapa nya? Nama nya mensia? Kitai serumah. Pia ku apai inya. Ninga nyawa apai inya bisi nyapa dia teging lalu ngangau ke iya. Ngasuh iya ke baruh ke iya. Iya lalu nemu nya nyawa teging. Nurun mapi nya tu ke baruh kia dia mia nya tadi laban ke bisi mai pichit iya orang menua pichit nya suba deh ke mih sambung sambung nemu kita pichit ke bateri everyday nya au bateri novel nya nya kena iya tak tengau iya peda iya bangkai niang tagan garing garing bedia peda iya ga bangkai ujas nyuchu chukak duku nanchum perut. Tenyu telentang duduk mapi nya nya tadi enda nemu nama kebuah tai nyadi baka nya. Iya meda Teging sigi udah nyabak rauh-rauh minta tulung iya. Api nya tu laban ka sikar nyau ga belanda baru ke atas kin ngesah megau ke orang, orang pan lalu begau. Orang pan datai magang mantu Teging tadi mai bangkai niang Unjas enggau Tagan niki ke rumah. Ari nyin ari tengah laman nyin. Indai iya Samban tenyung maring kediri beruai dia nyabak enggau anak indu kedua iku naka penusah ati ku cherita nya mutai ke disayau nya mega mati. Nyadi ko jerita, sida serumah ke ngintu bangkai niang Tagan seduai niang Unjas tu tadi, intu sida iya ngena adat dusun, enda ngena adat kitai Iban. Kebuah pia laban adat dusun tu jalai muntang kena berintu ke orang parai laban nadai ngena manang apan nama semua baka kitai Iban. Nyadi adat dusun tu bangkai orang ke parai nya. Iya dintu sehari tau, tiga hari tau. Enti ka nganti bala ari jauh datai. Tiga hari nguan iya tang enti enggai. Sehari tu iya nguan pegila anjung tau. Baka nya ka adat sida tu tadi. Bala peninga aku enda nemu bekeni adat bansa dusun menyadi kitai tu ngintu deh. Tang ba cherita tu. Orang ke empu cherita tu laban inang sigi bansa dusun. Iya nemu iya nusi ke bekeni chara sida iya suba ngintu bangkai enti mati. Laban orang ke empu cherita tu nang sigi bansa dusun. Nama bangkai niang Unjas enggau niang Tagan dintu sida iya sehari aja. Laban sida iya kebuah sida iya ngintu nya sehari aja. Laban sida inyu geli sereta takut meda tubuh niang Tagan tadi tenyu udah puchat sereta dada udah belubang sereta udah mega bisi bau-bau but. Iya utai ke baka nya nentu alah tunga lama eh ko jerita lalu ka ngunguing mua. Pagi siti tumu bala ke laki ke bukai dulu ke pendam kin numbak lubang pendam. Nyadi atur sida iya. Kira meh hari udah ngalih pukul dua lemai legi baru sida berengkah nurun nganjung bangkai ke pendam. Nyadi tu pia mega bala peninga iya bisi nusi ke kitai laban adat bansa dusun sida iya tu mesti ka danjung pengudah tengah hari laban ti bepengarap tauka kepercayaan sida iya ba menua sebayan dia enti udah ngilah pukul 12 tengah hari tauka pukul satu lemai ka pukul dua. Nya baru menua sida antu udah beganti malam nadai reregap agi. Nya kepercayaan seraya nya bala peninga. Pukul dua lemai, sida serumah ke laki-laki pan alu nyau ga berengkah nganyung bangkai seduai menyanak nya tadi. Maya numbak ke bangkai seduai menyanak, kru semengat nadai ditundi utai nama-nama ngi sida sebuat. Tembu pengawa bependam, dia sida pan lalu mulai kediri lemai nya ke rumah panjai kin baru. Dia Tenggin pan lalu ngaga adat panchung buluh tu tadi sebaka enggau adat kitai Iban masuk kaki. Tang panchung buluh tu, buluh dipanchung ba alai endur bangkai niang tu ke diberantuka orang bependam din. Enda tau tama ke rumah enti buluh nya bedau dipanchung. Pia ke adat bansa sida tu peninga. Aku enda nemu. Amat-amat enda nemu keni bansa orang tu. Tang nya meh tadi madik kitai tu nulis bekunsi bekeni adat. Aku mina macha aja. Enti bisi salah minta ampun. Pengudah sida iya pulai ari pendam, Tenggin pan lalu nesau sereta madah sida serumah. Madah ka adat pantang tauka ngulit ko kitai Iban ti bansa sida iya pantang. Dia deh sida iya dibai Tenggin tu 14 hari ngulit. Kira ke dua minggu meh nya. Dia meh sida indai Tenggin lalu ngayan ke dua iti tawak enggau empat iti lampu manuk sereta pinggai kacha dikena nungkun api pantang tauka ngulit 14 hari tu tadi. Pengudah nya, dia pen tawak ningkah bendur buluh ke dipanchung Tenggin nya. Indai pen lalu nyediaka lampu manuk dua iti. Siti lampu nya dikena Petara idup lalu siti da agi lampu nya dikena orang ke udah parai. Pia ku pengarap sida iya. Datai ba hari ke-15, dia lampu manuk orang ke parai nya deka danjung ke pendam kin engkah ba atas pendam iya. Lalu lampu manuk kungkup Petara idup enggau tawak tadi nya dikena ngira berapa hari lampu manuk orang ke parai nya udah diidup ditungkunka. Nyadi, maya sida iya ke lemai hari tauka benung ke sesilau hari meh maya nya. Sebedau adat muru antu deka dipenyadika sida iya. Dia deh semua lampu ba rumah panjai dia enda tau didup mesti dipadamka magang-magang. Nitihka pengarap sida dusun tu tadi, enti lampu enda dipadam, utai dia agi terang, dia semengat orang ke udah parai tadi. Iya enggai pulai ari bilik nya. Pia ko pengarap bansa menyadi kitai tu bala peninga. Haa nama deh datai ba hari ke 15. Ukai nya 14 hari sida iya ngulit. Hari ke 15 sida pan lalu ngaga pengawa muru antu. Petang meh rumah sida iya tekala nyelemai nya laban kari nyudah silau. Bedau ga entu malam datang ke silau-silau bisi pepeda ayuk utai mimit. Dia meh enda mukai-mukai benung deh rumah tauka bilik sida iya petang tegayam. Tak bedau berengkah sida ke ngaga pengawa muru antu nya tadi ba bilik sida niang Ujas. Dia deh tak bela tekenyit bela tebamba tak meda. Niang Ngunjas ka bediri degi-degi ba tengah bilik sida iya maya nya. Mai iya ulih dipeda laban kena panchar mata panas ke nyau deka padam nya tadi. Nya meh bala ke indu-indu nyau beterauh nyau bekesebar ngelari kediri pansut ke ruai kin memagang sereta enggau panjung-panjung. Ni ke nyabak ni ke nyerauh madah ke antu menya tadi takut meda mua unjas dada iya nyu charik laban bekau duku. Ka enda takut. Bangkai niang Unjas udah lama danjung pendam tumbak ke bedalam tanah din tang mita nyu ngenyit bediri regah-regah betengah bilik besai dia. Anang agi sida iya. Kitai tu enti meda utai baka nya takut meh ni bala peninga. Diperatika sida ke laki-laki ke berani agi ari ruai ne tadi. Dia sida iya meda semengat niang Unjas tu lalu begadai-gadai bejalai nuju siti tajau lama sida iya beteluk dinding din. Tajau nyumbah sia pemesai iya. Lalu nama kediri ke dalam tajau ke iya, semengat nya ngunjas nya dipeda sida iya. Enda ga sida iya kiruh ke nya ngunjas ke tama dalam tajau ke tadi. Engka nya nanda ke iya ka pulai ke menua kin menya kini, pia ko sida iya bejaku jeruai dia. Pengudah nya, mata hari pan amai-amai udah tenggelam. Utai bedia endang sigi iya petang tegayam. Nya deh baru sida iya lalu berengkah ngereja pengawa kumbai sida iya muru antu. Au baka nya ga gaya bansa adat menyadi kitai bansa dusun bala peninga nyelai endar neh. Tang rindu ga ninga utai baka tu laban kitai enda nemu. Tu meh maya iya kitai ninga adat bansa orang bukai baka ni chara iya enti kitai kangau ke manang beserara bungai apan nama semua tang wang sida iya. Kumbai serai muru antu legi kita ke ninga baka ni chara aku nusi kita. Ukai enda 14 hari nah. Jadi siang hari nya tadi sida iya nyediaka buluh 14 iti udah diambi sida iya dulu. Buluh nyengkah sida iya beruai. Beruai nya ngunjas meh nya. Nya ka dipeletup ke sida iya 14 kali. Kebuah iya mesti dipeletup ke 14 kali laban timpuh sida serumah ngibun pantang nya 14 hari tauka ngulit ko kitai Iban tang ko bansa sida pantang. Nyadi orang ke meletup ke nya ko menyadi kitai bansa Dusun tu madah begitu. Orang nya mesti orang ke megai pantang 40 hari ukai orang ke megai pantang 14 hari. Enda sama iya orang ke megai pantang bisi ke baka sanu tu ngambu diri aku enda enggau kita 14 hari aku bepantang tang aku 40 hari aku bepantang pia ko iya. Iya nya ke mesti megai tauka nunu meletup ke buluh nya tadi. Au. Satu agi aku uhh macha ba ditu ko menyadi kitai orang ke meletup ke buluh nya enda tau uhh sida sebilik mesti ukai ahli keluarga sida iya enda tau. Mesti orang bukai. Nyadi chara meletup ke buluh te beketu. Peletup ke sida iya buluh sekali dia deh orang ba dalam bilik dia lalu begau ga orang dia ni ke beterauh meradak ke nyawa pengingar ngingar ngingar ni ke begendang ni ke betabuh macam utai deh palu bisi butul palu butul palu dadup au bisi selipar palu ba keti nama nya gelegar dinding tempap semua asal meh utai dia ingar. Baka nya ke nya. Iya enda lama da nya meletup baru ga buluh kedua baka nya baru ga sida iya tadi au ngaga utai dia inggar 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 au. Datai ba buluh ti kepenudi iya nya buluh ti ke-14. Meletup da buluh nya tadi sida iya pan lalu inggar baru nempap utai malu buluh macham meh dia ku jerita. Nyadi kepenudi sekali dia ditegin tu iya lalu mai siti lilin ke udah ditungkun didup ke iya. Lilin nya netau padam nya sekumbang ke bejalai pansut ari dalam bilik legi. Dia tenggin tu lalu bejalai begadai-gadai ari bilik dapur nyin lalu mansang ngagai bilik besai lalu pansut keruai lalu nurun ke tengah laman kin. Nama kebuah baka nya da bala peninga tu ku madah ke kita. Aku tu nyu ngumba kediri baka ke nemu adat sida tu enda aku nemu ke batang ke bendar iya. Tang aku macha. ari tulis menyadi kitai ke bansa Dusun tu. Nyadi iya baka tu, ba pengarap sida menyadi kitai tu, Tenggin ke mai lilin pansut ari dalam bilik nya tadi lalu ke tanah kin. Ukai enda bilik nya petang deh ingat kita petang bilik nya dia semengat tauka roh orang ke udah mati nya enda nemu iya ni jalai pansut tang ti lebuh iya meda api tauka lilin nya tadi dia iya deka nitih ke kini ke penunga tuju api nya bejalai. Nitih ke nya roh nya tauka semengat nya pansut ari dalam rumah nya. Kin ke tanah kin. Pia ke pengarap menyadi kitai bansa Dusun tu nya ke dikumbai sida iya Muru Antu. Udah nya tadi dia deh sida iya tak bisi ninga munyi utai sangap nyawa mensia bejaku munyi tu apas-apas deh dinga sida iya bala peninga. Aku tu. Kah iya bansa Iban. Tang kita nyu ngintu aku tu ngena adat bansa Dusun. Pia ku munyi nyawa nya didinga sida beruai dia bala peninga. Sida iya enda ibuh ke munyi nyawa nya laban sida berumban ke nembu pengawa muru antu nya tadi. Dia deh buluh ke penudi ke dipeletup sida beruai tadi nya nanda ke pengawa muru antu pan udah mega tembu diadu ke sida iya. Nama deh sida perlu masang semua lampu ba rumah dia terang meh utai dia ko jerita tang enda mukai mukai sekali dagi sida begau laban meda darah nyau beteritik aja. Labuh ari atas siling sadau bilik besai sida niang Unjas dia. Chapuh baru ga bala sida serumah laban geli sereta takut meda darah nya enda temu ari ni penatai. Nya meh sida tenggin tu tadi laban ka nurun ke tengah laman kia laban muai buluh ke dikena sida muru antu peletup sida nya tadi nyu berumban-rumban. Niki ke rumah kin baru laban ka nemu nama ti ke megau dipanjung ke bala indu din. Dia tenggin tu tekenyit iya sereta alit ati meda darah batas siling dia tan ritik. Iya perlu niki ke siling kin tenggau-tenggau iya nadai ga utai. Iya lalu ngelap darah nya niki ke siling kia lalu ngelap-lap iya enggai ke darah nya neritik kena orang ke duduk dia lagi. Nadai agi ga darah nya neritik naka nya aja. Taja pen pengawa sida iya muru antu malam nya udah tembu, tang sida serumah bedau ga pulai, sida iya agi gelumu gempuru ba ruai sida samban dia, sida tenggin laban sida iya bisi nyedia pemakai, makai gempuru penama semua ngirup penama semua meh nya tadi. Nyadi dipandak aku jerita tu bala peninga. Maya sida iya ke makai tauka ngirup duduk betunga ti diri dia ditenggin tu. Iya gali enda lama ke bilik kia. Enda nemu menama kebuah telelak asai iya. Gali iya tadi ba bilik besai dia. Dia iya bemimpi ku cherita. Tang muntang endar gia nya gali lelap aru bulih kenyap. Bemimpi iya meda apai iya unjas. Oh anak aku tenggin ditu aku agi ba dalam tajau tu aku bedau pansut aku agi ditu aku. Pia ku unjas madah ka anak tegin dalam mimpi iya. Tang bedau sempat. Ti tegin tu tadi nanya apai iya dia iya dani ga. Au. Nama kebuah dani iya ke digerak menyadi indu dua iku madah ke tajau nemu kebut kediri. Teging palu angkat peda orang begau baru ga orang ba bilik besai dia tajau nya nemu kuda kuda kebung kebung kebut baka nya. Ingat ti tenggin tu ke mimpi iya. Madah apai iya madah ke diri empu agi bisi ba dalam tajau dia bedau pansut. Nya meh ko cherita. Tenggin pan lalu nemu apai iya sigi Iban. Indai iya baru dusun. Iya ke mati nya apai iya tang dintu tadi ngena adat dusun ni nyeka lari ni nyeka pansut deh bala peninga. Nya meh kebuah kita ninga tadi apai agi betajau dia darah. Tagan agi neritik tadi nya mereti iya laban salah intu semengat enggai pulai enggai pansut. Emm hari siti dia ditegin tu pan iya lalu kili iya ngambi manang. Mai manang tu beserara bungai misah ka apai iya enggau tegin ari sida ke agi tu. Nama dek ko jerita. Pengudah manang ke ngintu penema semua tadi keru semengat nadai agi mutai ngachau utai ngawa au nyedintu manah semengat niang unjas enggau tagan pan nang sigi udah dipisah ke manang nya ari sida iya ke idup. Ko manang madah baka tu. Nama dek kebuah tagan tu mati. Nyadi. Alai endur tagan tu kemik nya dia bisi rumah orang, rumah panjai orang. Indu antu ke dipeda dititihka tagan nya tadi, indu nya mati ba rumah panjai nya. Nya ke nguan rumah panjai nya tadi tang rumah panjai nya nadai duan mensia agi. Lama nya udah ukai kedua tiga taun. Ukai ke maya rambau te tu nyadi. Kedua, nama mega kebuah niang Unjas tu mati, apai Tegin tu mati. Kaki iya endang sengaja dipaut antu, duku iya endang sengaja disintak antu lalu ngerejang perut iya empu. Nama kebuah? Laban iya bisi puni. Ko cherita. Bendar bini samban pagi nya anang guai nurun anang guai nurun utai udah denah apa nama semua makai dulu ngintu diri dulu seduai ni nama te ke perumban ke nya pia ko samban. Tang meh Unjas nadai peduli kiruh ke jaku bini iya. Meda seduai iya nyu berumban enggai makai pagi nya dia samban lu nungkus bekal nyengkah ba sintung. Asuh iya bai Tenggin. Kenya ke cherita nya tadi. Nyadi Tenggin tu laban iya ke dulu dani ukai enda dulu Tenggin tu dani. Unjas tu ukai enda dudi dani ke bemimpi nya. Nyeput mih iya. Tang apai iya tu tadi datai gesah-gesah ari ari bilik besai nya peninduk nya lalu Tenggin alai jampat dih bekemas ke utai. Bekenya nya tadi lalu nurun penama beguai-guai. Nya meh. Pengujung cherita tu, Tagan mati, Unjas pan mati. Bala peninga, aku enda nemu agi ke enda bansa menyadi kitai dusun ngena chara baka tu ti ngintu pemati. Aku minta ampun enti bisi peninga bansa dusun ti utai tusi ku tu bisi salah aaa anang nganu. Tulis ba komen dia ke betul ke utai ke sebut aku tadi. Naka nya aja cerita kitai, terima kasih menyadi kitai ari Brunei udah ngirum ke cerita tu. Kitai deka betemu ba cerita ti deka datai pegila tauka lusa. Nya aja ari aku, Pejam Pegari ari channel Pengul Libau TV tetap nombor satu merindang bati kita semua. Bye bye.